Snufkin? Moomin Troll. I do miss you too, you know? When I'm up here. You do? Of course. I think about you all the time. I think about our summer adventures. Naturally. And all of our other friends. Well, quite. But Moomin Troll, Yes? I really do. Huh? Was it me that time? Mama! Hello, dears. We thought you two could use warming up. Thank you, Moomin Mama. Nuuskamoikkunen. Muumipekko. Minullakin on ikävä, kun olen täällä. Onko? Totta kai. Ajattelen sinua paljon. Tai siis meidän kesäseikkailujamme. Tietysti. Ja muita ystäviemme. Niin, juuri. Muumipekko, Niin? minä oikeasti... No kuka nyt keskeyttää? Äiti! Hei vaan! Lämmike varmaan maistuu. Kiitos, muumimamma. Snoesmumriken. Mumintrolle. Det är inte så att jag inte skulle sakna dig när jag är här uppe. Gör du? Det är klart. Jag tänker på dig hela tiden. Jag menar att jag tänker på våra äventyr. Ja, förstås. Och på alla andra vänner. Ja, just det. Mumintrolle. Ja, Jag bryr mig verkligen. det där var inte jag. Mamma! Hej raringar! Här får ni någonting som värmer er lite. Tack ska du ha, Muminmamman. Snuisterik? Moomintroll. Ik mis jou ook hoor, weet je. Als ik hier zit. Oh ja? Natuurlijk. Ik denk de hele tijd aan je. Of nou, aan onze zomerse avonturen. Ja, dat snap ik. En aan onze andere vrienden. Ja, logisch. Maar Moomintroll, Ja, ik wil echt ook... dit ben ik niet hoor. Mama! Hallo, lieverd. Jullie lusten vast wel iets warms. Dank je, Moominmama. Mumrik? Moomin? Tu sais, à moi aussi, tu me manques beaucoup quand je suis ici. C'est vrai? Évidemment. Je pense à toi tout le temps. Je veux dire, je pense à nos aventures estivales. Bien sûr. Et à tous nos autres amis. Bien sûr. Oui. Mais pour être franc, oui, je suis vraiment... C'est pas moi cette fois. Maman! Coucou vous deux. On a pensé que vous voudriez vous réchauffer. Merci, maman Moumine. Snufkin? Mumintroll? Ich vermisse dich auch, weißt du, wenn ich hier oben bin. Wirklich? Natürlich. Ich denke die ganze Zeit an dich. Ich meine, ich denke an unsere Sommerabenteuer. Natürlich. Und an all unsere anderen Freunde. Na ja, klar. Aber Mumintroll, Ja? ich möchte wirklich... Ich bin's diesmal nicht. Mama! Hallo, meine Lieben. Wir dachten, ihr zwei braucht was zum Aufwärmen. Danke, Mumin-Mama. Noskemotekos. Muumistelu. Mun innuus ottaa hev, kun mulla on täppin. Notu. Tiedustuu. Mun jurdatsam tuennu. Teikö mun nuu kesifjärän niitä. Tiedustuu. Ja mun nuu eressustavit. No, ei tuu. Muumistelu. Tunla muu pyörem. Jem lamas mun. Enni! No hei! Tarpos vette vara leggittus. Pakko, muumien. Tabakko. Troll Moomin.
Mi manchi anche tu, lo sai, quando sono quassù. Davvero? Ma certo. Penso a te in continuazione. Insomma, penso alle nostre avventure estive. Naturalmente. E a tutti gli altri nostri amici. Anche io, più o meno. Ma Troll Moomin... Sì? Io devo proprio... Non sono stato io. Mamma! Ciao, cari. Vi abbiamo portato qualcosa di caldo. Grazie, mamma Moomin. Ulrik? Mummitrollet. Jeg savner deg òg, vet du. Når jeg er her oppe. Gjør du? Klart jeg gjør det. Jeg tenker på deg hele tida. Jeg mener, på alt vi gjorde i sommer. Ja, så klart. Og de andre vennene våre. Ja, nettopp. Men Mummitrollet, Ja? jeg må faktisk... Hæ? Det var ikke meg nå. Mamma! Hei, hei! Vi tenkte dere trengte noe varmt. Tusen takk, Mummi-mamma. Farisco? Mumintral. Eu sinto o mesmo que tu quando venho para cá. A sério? É claro. Eu penso muito em ti. Quer dizer, penso em algumas das nossas aventuras. Naturalmente. E em todos os nossos amigos. Pois, claro. Mas, Mumintral... Sim? Eu preciso mesmo... Hã? Não fui eu desta vez. Mamãe! Olá, queridos. Nós achámos que estavam a precisar de aquecer. Obrigado, Mama Moomin.